ចាសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងចូលមកដល់មេរៀនទី6ក្នុង session ទី16ដែល topic របស់យើងថ្ងៃនេះគឺតាក់ទងជាមួយនឹង virus ចាឬក៏ virus ចាអញ្ចឹងតាក់ទងជាមួយនឹងcontent យើងថ្ងៃនេះគឺយើងនឹងមានសិក្សាអំពី introduction to virus ចាហើយទី2ហ្នឹងគឺយើងនឹងសិក្សាអំពីថាតើ virus មានបាក់តេរីហ្នឹងក៏គ្នាយ៉ាងម៉េចចាហើយទី3គឺយើងនិយាយពី structure of the virus ចាហើយទី4គឺយើងនឹងនិយាយពី viral infection ចាអញ្ចឹងតើតើជាមួយនឹង learning objective របស់យើងគឺយើងនឹងពិពណ៌នាពី characteristic of virus ចាហើយយើងនឹងធ្វើការប្រៀបធៀបរវាង virus ហើយនិង bacteria ហើយយើងនឹងធ្វើការ identify the structure of virus and its function ចាហើយមកវិញទៀតហ្នឹងគឺយើងនឹងប្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាអំពី viral infection ចាអញ្ចឹងចូលមកដល់ចំណុចនៃសេចក្តីផ្ដើមនេះគឺយើងនឹងណែនាំអ្នកទាំងអស់គ្នាថាអ្វីគឺជាវីរុសចាអញ្ចឹងវីរុសគឺជាភាគល្អិតតូចតែបង្កជំងឺបានចាដែលវាហ្នឹងផលិតឡើងដោយគេហៅថា commandering ចាដែល commandering នេះវាហាក់ដូចជាចាវាហាក់ដូចជាក្បាលទេភ្លើងអញ្ចឹងចាដែលវានឹងត្រូវការកោសិកាធ្មូលឬក៏យើងហៅថា host cell ចាដើម្បីប្រើប្រាស់ធ្មូលនោះយកមកធ្វើការបង្កកំណើតឬក៏ការលូតលាស់នៅលើធ្មូលចាអញ្ចឹងជាទូទៅវាកើតចេញពី DNA ឬក៏ RNA ជានោមចាដែលខាងក្នុងគឺរំពាត់ទៅដោយ protein ដែលយើងហៅថា capsule ចាហើយវីរុសហ្នឹងគឺវាមានគ្នាខាងក្រៅដែលយើងហៅថា envelope ចាអញ្ចឹងvirus គឺមានច្រើនប្រភេទដែលមានទំហំខុសៗគ្នានិងរចនាសម្ព័ន្ធខុសៗគ្នាហើយវាក៏មានgenomeប្រភេទខុសៗគ្នានិង infection ទៅលើធ្មូលនេះខុសៗគ្នាផងដែរចាអញ្ចឹងវីរុសវាបន្តពូជដោយវា infection ឬក៏យើងហៅថាភ្ជាប់ទៅនឹងកោសិកាធ្មូលរបស់វាហើយវាប្រើប្រាស់កោសិកាធ្មូលរបស់វានេះគឺជាកន្លែងលូតលាស់ឬកន្លែងបន្តពូជចាអូខេអញ្ចឹងយើងចូលដល់ចំណុចនេះយើងនឹងបញ្ជាក់បន្ថែមថាអ្វីទៅគឺជាវីរុសចឹងខ្ញុំបានប្រាប់ខាងលើហើយថាវីរុសហ្នឹងគឺជាភាគល្អិតតូចៗចាដែលវាអាច infect ទៅលើធ្មូលរបស់យើងបានចាដែលយើងហៅថា host cell ណាចាអញ្ចឹងវីរុសដំបូងដែលគេបានរកឃើញនៅលើស្លឹកថ្នាំជក់ចាគឺគេហៅថា tobacco mosaic virus ឬក៏យើងហៅថា mosaic ថ្នាំជក់នឹងឯងគឺគេត្រូវបានរកឃើញនៅឆ្នាំ1892ចាហើយនៅក្នុងឆ្នាំ1935ហ្នឹងវីរុសហ្នឹងគឺត្រូវបានគេសាកល្បងយកមកធ្វើការពិសោធន៍ឬក៏បដកវាហ្នឹងណាចាដោយគេប្រើប្រាស់បច្ចេកវិទ្យាមួយដែលគេហៅថា tissue culture ចាហើយវីរុសហ្នឹងគឺវាអត់មានទម្រង់ជាកោសិកាច្បាស់លាស់ទេចាគេហៅថាទម្រង់មិនមែនcellular ណាអូខេអញ្ចឹងយើងចូលដល់ចំណុចទី2គឺយើងនិយាយពី how a virus different from the bacteria គេចង់ដឹងថាតើវីរុសហ្នឹងបាក់តេរីខុសគ្នាដូចម្តេចចាអញ្ចឹងនៅក្នុងចំណុចនេះអ្នកគ្រូនឹងអត់ធ្វើការបកស្រាយទេអ្នកគ្រូនឹងបង្ហាញបងប្អូននៅក្នុងវីដេអូមួយចាដែលអ្នកគ្រូនឹងប្រាប់នៅខាងមុខនេះអញ្ចឹងពេលនេះបងប្អូនអាចមើលវីដេអូនេះបានពីការប្រៀបធៀបរវាងចាសំដៅពីភាពខុសគ្នារវាងវីរុសនិងបាក់តេរី For everyday folks, the term virus usually means an invisibly small whatever that's responsible for the zombie apocalypse, but can at least make you sick. As such, it's synonymous with bacteria, but easier to pronounce, thus making word repetition avoidable in the evening news. In reality, however, they are very different. Yes, both of them could ruin your Sunday with coughing, explosive diarrhea, and profuse blood vomiting, but they substantially differ from each other in size, structure, and biology. Bacteria are cellular creatures of microscopic size. Most of their bodies consists of the cytoplasm, a gooey organic substance in which a bunch of biochemical processes take place. These processes together form the actual life of the bacterium, and they are regulated by the genetic material sloshing about in the cytoplasm known as DNA or the curse filter.
To keep the cytoplasm from flowing everywhere, it is surrounded by the membrane, and here we have a functioning bacterium which feeds from its surroundings, and as it becomes fat enough, it divides. Viruses are way more simple. They are dwarfs compared to bacteria, with their tiny shells only surrounding their genetic material, which can either be DNA or ribonucleic acid. Oh, goddammit. Without cytoplasm, viruses are like Anton Chekhov tragedies. Nothing happens in them. There are no biochemical reactions, no life processes. The virus doesn't do anything, it just is. Like people on reality shows. But if it doesn't do anything, how does it reproduce? A virus can be regarded as a message in a bottle. Whenever it comes across a susceptible cell of a higher organism, it gets picked up and the cell will read its genetic material. May the devil's ass f*** you in the ears. Pass it on. Based on the information in the virus's genetic material, the biochemical processes of the cell will start replicating the virus, which usually does not result in a happy ending for the cell. The main difference between the two pathogens is that bacteria are alive, they have their own metabolism, they feed, they reproduce. It's a miracle they don't have to pay taxes, while viruses don't, strictly speaking, live. They are just packaged codes waiting for a host cell to replicate them. Viruses therefore rely upon invading other organisms to survive. Some attack people, others prey on animals or plants, even bacteria aren't safe from them. In the meantime, bacteria can peacefully exist in the soil, in natural waters, in the drain, or in leftover hot dogs without causing any trouble. You even carry them on your skin and in your guts, and no harm is done to you. On the contrary, every fart that ever cracked you up was a product of bacteria. Of course, plenty of them cause diseases, but we can't lump them together with viruses because their biological differences affect our means of combating them. As long as they are outside the body, rules of general hygiene apply, the intensity of which is dependent on the specific pathogen. Sometimes it's enough to wash hands, other times we hysterically splatter bleach all over the place. Pathogens that have already entered the body have to be treated differently because you can't just pour acid over them or tickle them with flames. Unless you want to kill the patient as well, you have to target the pathogens specifically. In the case of bacteria, this can be achieved with antibiotics. Antibiotics wreck the special biochemical processes of bacteria, making them die miserably while apologizing. The biochemical processes of the cells of the patient are different enough from those of the bacteria for antibiotics not to affect them much. We can't pull the same trick on viruses because, if you recall, there are no biochemical processes in viruses. If you've ever tried parachuting with an anvil, you have an idea of just how effective antibiotics against viruses are. The biochemical processes of viruses are performed by the host cells during their everyday activity, so we cannot block them without seriously damaging the host and triggering malpractice lawsuits. However, there are antiviral drugs which can block special elements of the host-virus interaction, elements that don't exist during normal cellular functioning and therefore will not be missed, such as the act of viral entry into the cell. Antiviral drugs are not good against all viruses, and even in cases when they are not as effective as antibiotics against bacteria. But do not despair, there is another weapon against viruses, namely the unstoppable power of love, vaccines. They are not for curing viral diseases though, but for preventing them. Of course, many bacterial infections can be fought with vaccines as well, but generally speaking, vaccines are used more often against viruses, because, as a rule of thumb, the more simple a pathogen structure is, the better vaccines work against it. And viruses are simple. On the particle accelerator Hodor complexity scale used by scientists, viruses are pretty close to the latter, way closer than bacteria.
There are of course plenty of exceptions to this rule, so the golden age of viruslessness has not yet begun, but is this really our biggest problem when socks with flip-flops is still a thing? Summing it up, viruses and bacteria, although both potential pathogens, differ greatly in their structure and their biology, calling for different methods of combating them. Antibiotics left over from treating grandpa's pus-oozing tooth are not going to work on your flu. Couldn't we try it anyway, just a little? No. Mixing them up in a conversation is not a deadly sin, but it is ill-advised if you work in the media, as it could lead to television sets getting damaged. Health. It makes you live longer. Okay, អញ្ចឹងយើងចូលមកដល់ចំណុចនេះគឺយើងនិយាយពី the structure of virus ឬក៏យើងនិយាយថារចនាសម្ព័ន្ធរបស់វីរុសចា៎អញ្ចឹងវីរុសនេះគឺវាមានគេហៅថា capsule ដែលវាមានតួនាទី protect ចា៎វាមានតួនាទីការពារដែលវាផ្សំឡើងពី protein របស់វាហ្នឹងចា៎បន្តមកទៀតហ្នឹងគឺវីរុសហ្នឹងគឺវាមាន nucleotide genome ចា៎ដែលស្ថិតនៅក្នុង body របស់វាហ្នឹងដែលnucleotide genome ហ្នឹងគឺវាបង្កើតចេញពី DNA ឬក៏ RNA ហើយមួយទៀតហ្នឹងគឺវីរុសគឺវាមានជាស្រទាប់membrane ដែលយើងហៅថា envelope ចា៎វីរុសខ្លះក៏មានវីរុសខ្លះក៏អត់មានចឹងទៅចា៎អញ្ចឹងតកតងជាមួយនឹងធាតុបង្កសំខាន់របស់វីរុសនេះអ្នកគ្រូបានប្រាប់មិញហើយអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងបង្ហាញតកតងឲ្យច្បាស់មួយទៀតថាវីរុសវាមានអា capsid ហ្នឹងមិនចា៎អញ្ចឹងជាទូទៅវីរុស capsid ហ្នឹងគឺជាសម្បកខាងក្រៅសម្រាប់ការពារចា៎ដែល capsid របស់វាហ្នឹងគឺគុំឡើងដោយ protein ចា៎ដែលខ្ញុំបានប្រាប់ខ្លះហើយ capsid ហ្នឹងគឺយើងហៅថា protein shell ហ្នឹងគឺកើតឡើងពី molecule protein ជាច្រើនក្រុមគ្នានៅលើហ្នឹងចា៎ហើយ molecule ជាច្រើនហ្នឹងរួមគ្នាបង្កើតបានទៅជា capsomer ចា៎ដែលរួមគ្នាបង្កើតបានទៅជា capsid អញ្ចឹងពេលដែល protein រួមគ្នាជាច្រើនចូលគ្នាទៅគេហៅថា capsomer ហើយ capsomer ហ្នឹងជាច្រើនរួមចូលគ្នាទៅបង្កើតបានទៅជា capsid ឬក៏យើងហៅថា capsid ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងតកតងជាមួយនឹង capsid protein នេះគឺតែងតែ encode ដោយ virus genome ចា៎ដែលមានន័យថាវីរុសហ្នឹងគឺវាអត់មានហោះហើយថាមានន័យថាវាអត់ទាន់ទុំទៅលើធ្មូលរបស់វាឯងអញ្ចឹងដល់ពេលវាអត់មានការទុំទៅលើធ្មូលហ្នឹងគឺវាអត់មានការបង្កើតទៅជា capsid protein ទេចា៎អញ្ចឹងតកតងជាមួយនឹងប្រភេទសម្បកការពារផ្នែកខាងក្រៅរបស់វីរុសយើងគេហៅថា virus capsid នេះគឺវាមានទម្រង់ខុសៗគ្នាចាដែលមានទម្រង់ដូចជា icosahedral ចាដែលទម្រង់ហ្នឹងគឺមានន័យថាវីរុសហ្នឹងគឺវាមានជ្រុងឬក៏មុខរបស់វាហ្នឹងច្រើនចាឬក៏យើងអាចថាក្នុងជីវិតនេះគឺប្រថាប់ហើយដល់ទៅ20ជ្រុងណាចាហើយទី2ហ្នឹងគឺយើងហៅថា filamenton ចាដែល filamenton ហ្នឹងគឺរូបរាងរបស់វាហ្នឹងគឺមានរាងជាដំបងទៅវែងឡើងលើអញ្ចឹងទៅហើយទី3ហ្នឹងគឺ hetal ឬក៏យើងហៅថាមានក្បាលមានកតុយណាដែលវាផ្សំឡើងពីទម្រង់ icosahedral ហើយនិង filamenton ចា៎អញ្ចឹងអាពីរហ្នឹងវាផ្ដុំចូលគ្នាគេបង្កើតបានទៅជាទម្រង់ថ្មីមួយគេហៅថា head and tail ដែលមានលក្ខណៈដូចជាក្បាលហើយនិងជាដំបងភ្ជាប់គ្នាហើយវាមានជាជើងដូចពីពីអញ្ចឹងទៅដូចរូបភាពដែលបងបានឃើញអញ្ចឹងចា៎ virus evolve ហ្នឹងគឺវីរុសខ្លះក៏មានវីរុសខ្លះក៏អត់អញ្ចឹងទៅចា៎អញ្ចឹងអាប្រភេទ evolve ហ្នឹងគឺវាស្ថិតនៅផ្នែកខាងក្នុងដែលផ្នែកដែលនៅបន្ទាប់ពី capsule ណាអញ្ចឹង evolve ហ្នឹងគឺវាផ្ទុកទៅដោយ protein ពិសេសរបស់វាមួយណាដែលវាជួយឲ្យa particle ហ្នឹងគឺ bind to the host ចាឲ្យ particle ឬក៏ភាពអត់ហ្នឹងណាខ្ជាប់ទៅនឹងធ្មូលរបស់វាជួយជំរុញណាអញ្ចឹងតកតងជាមួយនឹងវីរុស genome ដែលយើងបានដឹងហើយថាតកតងជាមួយនឹងពេលខ្លះវាអាចជា DNA ពេលខ្លះវាមាន RNA ដែលពេលវាជា DNA ហ្នឹងគឺវាពេលខ្លះវាអាចជា single strand ពេលខ្លះវាអាចជា double strand ចាហើយចំណែក RNA វិញពេលខ្លះក៏ដូចគ្នាចឹងដែរពេលខ្លះវាគឺជា double strand ពេលខ្លះវាគឺជា single strand ដែល RNA ហ្នឹងក៏ពេលខ្លះអាចវិវត្តទៅជា DNA មានជា DNA ចឹងទៅចាហើយចំពោះ single strand ហ្នឹងក៏វាអាចមានជាប្រភេទ positive និង negative strand ផងដែរចាហ្នឹងចំពោះ viral genome អញ្ចឹងអូខេអញ្ចឹងគេបែងចែក morphology របស់ virus ហ្នឹងគឺជា4ប្រភេទដែលប្រភេទទី1ហ្នឹងគេហៅថា helical ដែល helical ហ្នឹងគឺមានរូបរាងជាកាន់ចាហើយមួយទៀតហ្នឹងគឺ polyhedral ចាដែលរូបរាងរបស់វាហ្នឹងគឺវាមានជ្រុងច្រើនចាទី3ហ្នឹងគឺជា
develop ចាទី4ហ្នឹងគឺជារបៀប complex ចាអូខេអញ្ចឹងដល់ចំណុចមួយនេះគឺយើងនិយាយពីទំហំរបស់ virus ចាដែល virus ហ្នឹងគឺតូចជាងបាក់តេរីរហូតដល់ទៅ100 ដងដែលគេអាចឃើញវាបានហ្នឹងដោយប្រើ electron microscope ចាអញ្ចឹងជាទូទៅ virus ជាភ្នាក់ងារចម្លងដែលមានរូបរាងរបស់វាហ្នឹងគឺតូចមែនទែនហើយមានលក្ខណៈធម្មតាគឺវាអត់សូវសាំញ៉ាំទេចាជាទូទៅរ៉េងនៃសាយរបស់វាហ្នឹងគឺមានចន្លោះពី20ទៅ100 nanomètre ហើយតើតើជាមួយនឹងបាក់តេរីវិញគឺវាតូចជាងបាក់តេរីហ្នឹងរហូតដល់100 nanomètre ចាអញ្ចឹងនៅក្នុងផ្នែកនេះគឺយើងនិយាយពី virus genome ចាដែលយើងនឹងខ្លះហើយតើតើជាមួយនឹង composition genome របស់វាហ្នឹងគឺវាមានដូចជា double strand DNA ចាឬក៏ double strand RNA ចាហើយវាអាចមានជា single strand DNA ឬក៏ single strand RNA ចាហើយតើតើជាមួយនឹង viral genome ហ្នឹងគឺវាមានទម្រង់រូបរាងវាហ្នឹងខុសៗគ្នាចាហើយតើតើជាមួយនឹងប្រភេទហ្នឹងក៏ខុសៗគ្នាដែរដែលជាទូទៅហ្នឹងតើតើជាមួយនឹង genome របស់វាហ្នឹងគឺតូចជាងប្រភេទជា cellular organism ចាអូខេអញ្ចឹងដល់ចំណុចទី4នេះគឺយើងនិយាយពី what is the viral infection អញ្ចឹង viral infection ហ្នឹងគឺមានន័យថាវីរុសមួយចំនួនហ្នឹងគឺវាប្រើប្រាស់កោសិកាដើម្បីបង្កើតកូនចៅជំនាន់ក្រោយចាហើយតើតើជាមួយនឹង viral life cycle ហ្នឹងគឺវាមាន step របស់វាហ្នឹងគឺត្រូវបានរៀបចំឡើងដោយ host cell ចាមានន័យថាវាត្រូវការកើតឡើងឬក៏វដ្តជីវិតវាកើតមានបានហ្នឹងគឺដោយសារតែមាន host cell ដែលយើងហៅថា reprogram ចាដែល host cell ហ្នឹងគឺវាផ្ដល់ឲ្យពួក virus ហ្នឹងគឺវាអាចធ្វើការបន្តពូជចាឬក៏យើងអាចថាតកតងជាមួយនឹងការបង្កើតកូនជំនាន់ក្រោយគឺបានដល់វាផ្ទុកទុំទៅលើ host cell របស់វាហ្នឹងហើយវាចាប់ផ្ដើមធ្វើ reprogram អញ្ចឹងតកតងជាមួយនឹងការធ្វើហ្នឹងគឺវាមានដំណាក់កាលដូចនេះចាទី1ហ្នឹងគឺវា attach ភ្ជាប់ទៅនឹងធ្មួលចារួចហើយវាភ្ជាប់ទៅនឹង receptor ដែលស្ថិតនៅលើកោសិកាណានៃភ្នែកកោសិកាហ្នឹងចាពេលដែលវាភ្ជាប់ហើយហ្នឹងគឺវា enter ចាវាចាប់ផ្ដើមឲ្យសម្ភារៈ genetic របស់វាហ្នឹងគឺចូលទៅក្នុងកោសិកាចាបន្ទាប់មកហើយវាក៏ចាប់ផ្ដើមgenome replication and gene expression មានន័យថាវីរុសហ្នឹងគឺវាចាប់ផ្ដើម copy ឬក៏ចម្លងទៅលើសែនរបស់វាហ្នឹងរួចហើយបង្កើតបានទៅជា viral protein បន្ទាប់ពីកើតបានទៅជា viral protein ហើយដល់វគ្គមួយទៀតគេហៅថា assembly គឺវីរុសថ្មីហ្នឹងក៏ចាប់ផ្ដើមកើតឡើងនៅក្នុង genome ហ្នឹងវាចាប់ផ្ដើម copy ចំនួនវាហ្នឹងនៅក្នុងហ្នឹងចា៎ហើយបន្ទាប់មកគឺវាចាប់ផ្ដើមទី5គឺ release ចា៎គឺវាចាប់ផ្ដើមចេញបែកចេញណាចា៎ដោយវានឹង complete viral particle របស់វានឹងនៅក្នុងកោសិកាចារួចហើយវាចាប់ផ្ដើម infect ទៅកោសិកាផ្សេងទៀតចឹងទៅចាអញ្ចឹងLytic Cycle ហ្នឹងគឺជាដំណើរការនៃវគ្គបែងចែកដែលកើតឡើងនៅក្នុងធ្មួលចាដោយវាបញ្ចូលព័ត៌មាន genetic ឬក៏សម្ភារៈ genetic ហ្នឹងទៅក្នុងកោសិកាធ្មួលចាអញ្ចឹងវីរុសប្រើប្រាស់អង់ស៊ីមផ្ទាល់ខ្លួនរបស់វាចាឬក៏យើងហៅអូនអង់ស៊ីមហ្នឹងណាហើយនឹងថាមពលដើម្បីបង្កើតបានជាវីរុសថ្មីហើយវីរុសថ្មីនោះផងដែរហ្នឹងក៏វាចាប់ផ្ដើមទុំទៅលើ host cell ចាប់ភ្ជាប់ទៅនឹង host cell របស់វាហ្នឹងចារួចហើយ host cell ហ្នឹងគឺត្រូវបានងាប់ចាហើយវីរុសថ្មីហ្នឹងក៏ចាប់ផ្ដើមសម្លាប់ host cell នោះតែម្ដងទៅចាហើយមួយទៀតហ្នឹងគឺដំណើរការនេះគឺត្រូវបានហៅថាចាLytic Cycle អញ្ចឹងអ្នកគ្រូនឹងធ្វើការប្រៀបធៀបរវាង Lytic Cycle ហើយនិងLysogenic Cycle ហ្នឹងនៅក្នុងវីដេអូខាងមុខនេះអញ្ចឹងបងអាចមើលវីដេអូហ្នឹងបាន We're going to talk about two types of viral replication cycles. The first one is the Lytic cycle. In the Lytic cycle, the virus, remember very selective, attaches to a host cell. It often binds to a receptor that this cell has, which gives it access to attach. The virus can inject either its DNA or RNA, depending on what kind of genetic material it has, into the cell. Some types of viruses are actually taken inside the cell themselves.
Now, you would think that the cell would notice viral DNA or RNA or an entire virus that has been taken in, but in many cases, it does not. It takes the genetic material from the virus and it starts following the instructions, which in this case is very bad because the instructions tell it to make copies of the virus. The cell uses its own resources to start building. It starts making so many copies of the virus that it can cause the cell membrane of the host to rupture, explode, lyse. So what happens is now that these new viral copies, they can get out of the cell and go and infect other cells. This is known as the lytic cycle. By the way, the lysing of the cell membrane is a very bad thing for the cell. The cell cannot survive without its cell membrane. The other cycle is called the Lysogenic Cycle, and I like to remember this is the longer word, so I like to think of this as the longer, sneaky cycle. Viruses that go through this cycle tend to do the same thing at the beginning. They inject their genetic material, but this time the genetic material stays hidden in the host genetic material. What happens is that when the host makes new cells, it replicates its own genetic material and the viral genetic material. Then those daughter cells make new cells, and they also replicate their own genetic material and the viral genetic material, and so on. This is the lysogenic cycle. That may not seem like a problem, but it really becomes one if the virus gets triggered to go into the lytic cycle from that point, because then all those cells that had the viral genetic material can start assembling viruses. And as far as what triggers it to go into the lytic cycle, it can vary. It could be a chemical trigger, for example, or a lack of food for the host. រួចហើយបើសិនជាបងអូនមានជាចង្អុលអីអូនអាច note រួចហើយយើងយកទៅពិភាក្សាគ្នានៅក្នុងថ្នាក់បានចាអរគុណសម្រាប់ការស្ដាប់